Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. 22 регионтан килнӗ 80 ытла экспозици. Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ. Пулӑшасшӑн пулнӑ, анчах хирӗҫленӗ. Шупашкарти аэропортра сусӑр спортсменсем валли самолетран анма ятарлӑ хатӗр пулман. Ыттисемшӗн тӗслӗх. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче тухса тӑракан хаҫат чи лайӑххисен шутӗнче. Пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗпе виҫҫӗмӗшӗсенче Шупашкарти контур суту-илӳ центрӗнче ҫӗрулми куравӗ пырать. Республикӑра вӑл тӑххӑрмӗш хут иртет. Ҫӗрулми туса илекенсемпе, иккӗмӗш ҫӑкӑр сорчӗсемпе тата ӑна ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ технологисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫӗрулмине тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче килӗштереҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра та ӑна иккӗмӗш ҫӑкӑр вырӑнне хурса чыслаҫҫӗ. Пурӗ ҫӗрулмин 5000 яхӑн сорчӗ паллӑ вӗсен пӗр пайӗпе шӑпах Шупашкарти ҫӗрулми куравӗнче паллашма пулать. Ҫавӑн пекех кунта ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем те, тымар-ҫимӗҫ тухӑҫне ӳстермелли эмел сӗнекенсем те чылай. Вӗсем пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑну йӗркелеҫҫӗ, ҫӗрулми ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллашаҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулсерен пирӗн пата килекен ӑсчахсемпе ҫӗр ӗҫченӗсем йышланса пыраҫҫӗ. Куравра ҫӗрулми ҫитӗнтерме тата ҫӗре кӑпкалатма пулӑшакан ҫӗнӗ технологисене, сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑна пӗтермелли ҫӗнӗ йышши хими хутӑшӗсене сӳтсе явма ҫавра сӗтелсем тата канашлусем иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Контур суту-илӳ центрӗн пӗрремӗш хучӗ сӑпса вӗлли евӗр кӗрлет. Пурте пӗлесшӗн нумайрах, мӗн вӑл ҫӗрулми, мӗнле ӑна ҫитӗнтермелле, мӗнле сортсене илмелле, хушма хуҫалӑхра камӑн пахча пур, камӑн коллективлӑ садра ҫӗр участокӗ пур. Пурте паянхи куна питӗ интересленеҫҫӗ, питӗ калаҫаҫҫӗ, питӗ шӑкӑл-шӑкӑл. Эп куртӑм, ученӑйсемпе калаҫаҫҫӗ, мӗнле чӑн-чӑн лайӑх пахалӑхлӑ ҫӗрулми ҫитӗнтересси пирки. Куравра ҫӗр улмирен 200-е яхӑн тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе килнӗ. Кашниех тутлӑ ҫимӗҫсене тутанса пӑхса хак пама та пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. 20 ҫул ӗҫлесе отдел Финстрой компани пӗтӗмпе 350 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Строительство организацийӗнче вӑй хуракансене ҫак ятпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Строительсен профессийӗ авалхисенчен пӗри шутланать. Унӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк, мӗншӗн тесен строительсен яваплӑхне вӗсен тавра курӑмӗпе тӑрӑшулӑхне пула хулари, республикӑри, Раҫҫейри хуласен сӑн-сӑпачӗ улшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ строительство тытӑмне патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерни пирки каларӗ. Малашне те тӗрлӗ программӑна хутшӑнма сӗнчӗ. Икӗ сехет те 50 минут. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫула туса пӗтерсен Шупашкартан Мускава ҫак вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Чарӑну вырӑнӗ ӑҫта пулассине паян правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вокзала Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ салинче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Шӑпах унта Мускавран Хусана каякан пуйӑссен чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалӗ 8000 ытла тӑваткал метрлӑ пулӗ. Харӑсах 1800 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Вокзал ҫурчӗпе хушма объектсем 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырӑн тупӗҫ. Юнашарах автомашинӑсем лартмалли вырӑн та пӑхса хунӑ. Проекта правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнӗ кунта сӑртлӑ-туллӑ, унсӑр пуҫне Ҫырмапуҫ салинче пурӑнакансен ҫӗрӗсем те вокзал пулас тӗле лекеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та татса памалли ыйтусем сахал мар. Шупашкар хулин кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансен тинех канализаци пулӗ. Вӑл Пролетари урамӗнче вырнаҫӗ. Унпа пилӗк урамри 120 ҫуртра пурӑнакансем усӑ курма пултарӗҫ. Канализаци станцине хӑҫан туса пӗтерӗҫ? Халиччен каяш шывӗсем ӑҫта юхса тухнӑ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем халиччен канализаци пулманран самай нушаланнӑ. Кил-ҫуртран тухакан таса мар шыв ятарласа алтнӑ тарӑн пусса юхса тухнӑ. Анчах та ҫакнашкал канализацин пӗр ҫитменлӗх пур, ӑна тӑтӑшах тасатса тӑмалла. Ку, паллах, кӑмӑла каякан ӗҫ мар, унсӑр пуҫне хушма тӑкак. Ҫавӑнпа та пилӗк урамра пурӑнакансем хӑйсен укҫипе проект хатӗрленӗ. Патшалӑх экспертизи ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсене канализаци станцине тума ирӗк панӑ. Водоканал пӗрлешӳ ҫак тивӗҫе хӑй ҫине илнӗ, ӑна хута яма 9 миллион ҫурӑ укҫа уйӑрнӑ. Юнашар Кӑкшӑм шывӗ юхса иртнӗрен йывӑрлӑхсемсӗр пулман. Ҫывӑхра ҫырма пулнӑ пирки ҫӗр айӗнчи шывсем ҫиеле тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки тата эпир миҫе хӗрӗхе ытла свая заливать шӑтарса заливать туса ярса хутӑмӑр. Халь пур ӗҫе те йӗркеллӗ вӑхӑтра туса пыратпӑр. Йывӑрлӑхсем тулсах тӑраҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫӗнтерсех пыратпӑр майӗпен. Вӑхӑтра ӗнтӗ майӗпен пурте пулаҫ. Халь ӗнтӗ эпир халь вун. Резервсене лартса хутӑмӑр ӗнтӗ тӑрӑшса. Ну, майӗпен малалла ӗҫлетпӗр. Мӗнпур ӗҫе водоканал ӗҫченӗсем 18-мӗш ҫулччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Яваплӑхӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та ку объектра тӑрӑшакансем пахалӑха ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Канализаци туни вара кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене канлӗ те хӑтлӑ пурӑнма май парӗ. Шупашкарта унашкал урамсем татах пур. Вӗсенче те ҫитес вӑхӑтра канализацисем туса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта сусӑрсен ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей Кубокӗ иртет. Ӑмӑрту пуҫланиччен Шупашкар аэропортне самолет вӗҫсе ҫитнӗ. Шалта темиҫе паралимпиец пулнӑ. Вӗсенчен пӗри кӳмепе усӑ куракан спортсмен Замир Шкахов. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула унӑн самолетран хӑй тӗллӗн анма тивнӗ. Кун пирки халӗ тӗрӗслев пырать. Видеокадрсем ҫинче Замир Шкахов хӑй тӗллӗн трап тӑрӑх анать. Аэропорт ӗҫченӗсем айккинче пӑхса тӑраҫҫӗ. Самолетпа вӗҫсе килнӗ сывлӑх енчен хавшак ытти ҫынсене вӗсем алӑ ҫинче йӑтса тухнӑ. Анчах Замира ку ҫӑмӑллӑх килӗшмен. Ыттисене грузчик пулӑшнипе анма меллӗ пулсан мана ку килӗшмерӗ. Манӑн кӗлетке йывӑр, 30 сантиметр ҫӳллӗшӗнчен ӳксен те вӑйлӑ аманма пулать. Эпӗ ӑмӑртусемпе тата спортпа пурӑнакан ҫын, ҫавӑнпа ман сывлӑх питӗ хаклӑ маншӑн. Грузчиксен ҫынсене ҫӗклеме юрамасть. Пассажир самолетран тухиччен уншӑн йӑлтах авиакомпани явап тытать. Йӗркепе килӗшӳллӗн сусӑр ҫынсем валли вӗсен ятарлӑ хӳме тытмалла. Ку хутӗнче нимӗн те кӳрсе паман. Самолетран анма вара аэропортӑн ятарлӑ лифт янса хӑпарас ӗҫе ҫӑмӑллатакан хатӗр кӳрсе памалла. Анчах Шупашкарта хальлӗхе вӑл ҫук. Аэропорт ӗҫченӗсем ҫак пӑтӑрмахра авиакомпани айӑпне те кураҫҫӗ. Самолетра сусӑр пассажирсем вӗҫнӗ пирки авиакомпани ӗҫченӗсем вӗсене хыпарласа пӗлтермен. Сотрудники аэропорт. Аэропорт ӗҫченӗсем ӑна пулӑшасшӑн пулнӑ, анчах вӗсене чарнӑ. Пассажир хӑй кӑмӑлӗпе пӗчченех самолетран анатӑп тенӗ. Пирӗн аэропортра сусӑрсемпе ӗҫлеме пултаракан ятарласа вӗрентнӗ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем пассажирсене пулӑшаҫҫӗ. Замир пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш Республикин спорт министерстви ҫак пӑтӑрмахшӑн спортсменран каҫару ыйтнӑ. Самолетран анма пулӑшакан амбулифта вара аэропортра авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вырнаҫтарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Новгород облаҫӗнче ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗн регион тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Ҫурт-йӗре шалтан хӑтласа илем кӳрекенсенчен Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче вӗренекен Дмитрий Кабакова ҫитекенни пулман. Ӑсталӑх вӑрттӑнлӑхӗ пирки вӑл пирӗн ӗҫтешсене каласа пачӗ. Дима Кабаков иккӗмӗш курс студенчӗ. Кашни пушӑ минутрах вӑл ӑсталӑхне ӳстерме тӑрӑшать. Ҫакнашкал цифрӑсене касса кӑларма ҫӑмӑл пек туйӑнать. Анчах гипс картунӗпе ӗҫлеме ансат мар. Кунта кашни миллиметрне шайлаштарса ӗҫлемелле. Гипс картонпа ӗҫленӗ чухне размерсем пӑхмалла, размерсем тухмасан балл памасть. Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗнче Дима икӗ хут хутшӑннӑ. Хамӑр патра ҫеҫ ӑсталӑхне ӳстернипе ҫырлахман, Аслӑ Новгорода та кайса килме шут тытнӑ. Хушнӑ ӗҫе ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланӑ. Ку ӗҫре чертежсем вулама тата хӑвӑрт ӗҫлеме пӗлнине пӑхаҫҫӗ. Ӑна вӗрентекен Евгений Грачев та каччӑ ыттисенчен вӑр-вартарах пулнине палӑртать. Великий Новгорода эпир ытти ачасемпе ӑмӑртма кайнӑ, вӗсем мӗнле ӗҫленине курма. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнассине шутламанччӗ те, анчах та йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пӗрремӗш место илсе килтӗмӗр. Халӗ Дима наци чемпионатне кайма хатӗрленет. Суйлав ӑмӑртӑвӗсем ака уйӑхӗнче Мускав облаҫӗнче пулӗҫ. Ҫӗршыври чи ӑста маҫтӑрсем вара Краснодар тӑрӑхӗнче ҫу уйӑхӗнче пухӑнӗҫ. Унта тивӗҫлӗ ӑмӑртас тесен, паллах, ӑсталӑха татах та ӳстермелле. Дима хӑйӗн яваплӑхӗ ҫинчен самантлӑха та манмасть. Пӗр кун та ахаль ирттермест каччӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Ҫулсерен Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат школа пресс-конкурс ирттерет. Кӑҫал унта тӑхӑр регионтан 150 ытла шкул хаҫачӗ хутшӑннӑ. Ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ ята вара Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗ ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑк журналистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗн ачисен ҫитӗнӗвӗсем тӗрлӗ енлӗ. Вӗренӳре ҫеҫ мар, юрӑ-ташӑра та ӑста вӗсем. Кашни уявра хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул хаҫачӗн корреспонденчӗсем вара иккӗмӗш килӗн пурнӑҫне тӑтӑшах пичетре ҫутатса тӑраҫҫӗ. Час-часах конкурссене хутшӑнса малтисен ретне лекеҫҫӗ. Хальхинче акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат ирттернӗ конкурсра ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче эпир Ҫӗнӗ Шупашкара кайрӑмӑр. Унта эпир ӑсталӑх класӗнче пултӑмӑр. Мускав журналисчӗсем. Мускав журналистсемпе паллашрӑмӑр. Мана унта питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Шкул пӗтерсен эпӗ журналистика факультетӗнче вӗренесшӗн. Даниил пекех журналист пулма ӗмӗтленекенсем Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче сахал мар. Уроксем хыҫҫӑн эрнере икӗ хутчен вӗсем ҫак пысӑках мар пӳлӗмре пуҫтарӑнса юлашки хыпарсене сӳтсе яваҫҫӗ, хаҫат интереслӗрех пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес номере калем ӑстисем Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе кӑларасшӑн. Саккӑрмӗш марта халалланӑ хаҫата кӑларас тесессӗн пирӗн кунта материалсене пухас пулать. Чи малтанах ҫӗнӗ хыпарсем, шкулти хыпарсене ҫутатса парӑпӑр. Школьная пора хаҫат Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче уйӑхра пӗр хутчен 2007 ҫултанпа тухса тӑрать. Кунта тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем сӑвӑ ҫыраҫҫӗ, теприсем статьясемпе репортажсем хатӗрлеҫҫӗ. Ульяна Мокина 11-мӗш класра вӗренет. Кунта вӑл шкул хаҫачӗн редакторӗн ҫумӗ тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Яваплӑхӗ пысӑк тет вӑл. Пирӗн шкулта та вӗренмелле, кунта та ӗҫлемелле. Хӑш-пӗр чухне пӗр килте те статьясем ҫырапӑр. Шкулсем Шкул хыҫҫӑн та кунта юлатпӑр. Хӑш-пӗр чухне каҫпа анчах киле ҫитетпӗр. Вӑхӑчӗ сахалтарах пулин те ҫамрӑк корреспондентсем пӑшӑрханмаҫҫӗ. Хаҫата яланах вӑхӑтра кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку ҫӑмӑл мар ӗҫре вӗсене Надежда Варюхина хаҫат редакторӗ пулӑшса пырать. Шкул хаҫачӗ вӑл питех те кирлӗ. Вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем, вӗрентекенсем ҫакӑнта сиксе тухакан пӗтӗм кӑткӑс ыйтӑва татса пама пултараҫҫӗ. Шкулта пулса иртекен лару-тӑрӑва сӳтсе явма пултаратпӑр. Йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть ӗнтӗ. Тепӗр чухне принтер ӗҫлеменни те пулать. Принтер ӗҫлемесессӗн эпир хаҫата хура принтерпа кӑларса ҫакни те тӗл пулнӑ. Хут ҫитменни те пулать. Анчах та ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшатпӑр. Шкул саккинченех журналист профессийӗпе паллашни ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫ ҫулне суйласа илме пулӑшать. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса мала тухни вара ачасене тата та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Пайӑн-пайӑн тӳлемелли ипотека. Перекет банкӗ черетлӗ ҫӑмӑллӑх сӗнет. Халӗ ҫурта туса пӗтериччен хваттер хакӗн 50 процентне ҫеҫ тӳлеме юрать. Апла пулсан ипотека тӳлевӗ харпӑрлӑхри регистраци свидетельствине иличчен икӗ хут пӗчӗкрех пулать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ку Ҫӗнӗ хула микрорайонти 65 тӑваткал метрлӑ икӗ хутлӑ хваттер. Кунашкал хваттер хакӗ юсав ӗҫӗсемсӗр тата кредитсӑр 2 миллион та 650 пин тенкӗ. Енчен те сирӗн ҫакӑн чухлӗ укҫа кӑларса хума май ҫук пулсан, Перекет банкӗ сире пайӑн-пайӑн тӳлемелли ипотека йӗркелеме сӗнет. Строительство фирми ҫурта туса пӗтериччен тӳлев икӗ хут пӗчӗкрех пулать. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар. Ҫӗнӗ хула микрорайонта хваттер туянас тетӗр пулсан, строительство организацине юсав ӗҫӗсене шанса пама та пултаратӑр. Дизайнерсем сирӗн кӑмӑлӑра тивӗҫтерме хатӗр. Ҫакна ипотека кредичӗн суммине кӗртме май пур. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Кувшинка микрорайонта та нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Кунта инфратытӑм аван аталаннӑ. Хӑвӑра килӗшекен паха та хӑтлӑ хваттере ипотекӑпа илме пулать. Перекет банкӗ нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен ҫурт-йӗр кредичӗн процентне самай чакарнӑ. Халӗ Перекет банкӗнче ипотека 10 тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процентпа илме май пур. Кунашкал ҫӑмӑллӑх килӗшӗве электронлӑ регистраци тусан ҫеҫ пулӗ. Клиентӑн документсене пуҫтарса регпалатӑна е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра каймалла мар. Енчен те МФЦра е регпалатӑра килӗшӳ ҫичӗ-тӑхӑр кун регистраци витӗр тухнӑ пулсан электронлӑ майпа вӑл 3 кун ҫеҫ пулӗ. Урӑхла каласан, халӗ ипотека илме чылай ҫӑмӑлрах. Ипотека кредичӗн йӗрки пирки тӗплӗнрех пӗлес тесен Перекет банкӗн офисӗсене ҫитсе килме пултаратӑр. 94 ҫул самана таппинчен юлмасӑр ӗҫлет паха тӗрӗ компани. Ҫулсем иртнине пӑхмасӑр ҫӗнӗ сывлӑш ҫавӑрса илнӗ фабрика хӑй ҫунатти айне чылай ҫамрӑкрах компанисене йышӑнать. Ҫапла ятарлӑ ҫи-пуҫ ҫӗлесе тӑракан Вилан компанипе вӗсем 16 ҫула яхӑн алла-аллӑн тытӑнса утаҫҫӗ. Пӗр чӑмӑрта ӗҫлеме хӑнӑхнӑ паха тӗрӗ тата Вилан кӑҫалтан хӑйсен ятарлӑ ҫи-пуҫне пӗр ҫуртра сутӗҫ. Пирӗн фабрика республикӑри мӗнпур хӗрарӑмсене тата республика тулашӗнче пурӑнакан хӑнасене ҫывхарса килекен ҫурхи уявӗ ячӗпеле чун-чӗререн саламлать. Ҫак уява шута илсе. Пирӗн компанисем Вилан тата Паха тӗрӗ мӗнпур ҫӗлесе кӑларнӑ хӑйӗн продукци ҫине 15% таран скидка парать. Ку скидка пирки тарӑннӑн пирӗн сайт ҫине кӗрсе вулама вуласа пӗлме пулать. Виланфабрика.ру Пирӗн адрес Шупашкар хули, Якимский урамӗ, иккӗмӗш ҫурт. Куҫ алшӑрмалӑх илем те капӑрлӑх, типтерлӗх те сумлӑх палӑрать чуна парса ҫӗленӗ тумтирпе асӑнмалӑх парнесенче. Тӗрлӗрен костюмсем, блузӑсем, туникӑсем, ахаль ҫуллахи уявсенче тӑхӑнмашкӑн та питӗ аван. Картинӑсем туйсенче парнелемешкӗн, салтака каймашкӑн пирӗн патӑртан алшӑллисене те илсе каяҫҫӗ. Сӗтел ҫине валли сармалли скатертьсене те инҫетре пурӑнакан чӑвашсем те питӗ чун-чӗререн савӑнса, шыраса тупсах пирӗн лавккана килеҫҫӗ. Профессипе кирек кам пулсан та строитель, артист е офис-менеджер сирӗн ӗҫ вырӑнне капӑр сӑн-сӑпат кӗртме пултарать паха тӗрӗ компани. Ма тесен асаннесем пиллесе хӑварнӑ ҫыпӑҫуллӑ чӑваш тӗррине куҫ пек сыхӑ упрать тата ӗлӗкхилле курма хӑнӑхнӑ япаласене ҫӗнӗ пурнӑҫ пама пултарать. Ятарласа ҫӗленӗ ҫи-пуҫпа сцена ҫине те, ҫын ҫине тухма та кӑмӑллӑ. Хуралта тӑракансене те, ҫурт-йӗр купалакансене те, сывлӑх сыхлакансене те пурне те хапӑл кунта. Тӗрӗссипе ватти те, вӗтти те кирек епле ҫанталӑкра та тӑхӑнмалӑх хӑйне юрӑхлӑ ҫи-пуҫ тупма пултарать. Калӑпӑр, ҫак новатор ятлӑ ҫи-пуҫа ҫынсем хапӑлласа туянаҫҫӗ. Ма тесен вӑл йывӑр ӗҫ тӑвакана ирӗклӗн хускалма, варланасран хӑтарма май панисӗр пуҫне типтерлӗ те илемлӗ пулма май парать. Тума кура кӗтсе илеҫҫӗ, ӑсне кура ӑсатаҫҫӗ. Паха тӗрӗпе Вилан ҫи-пуҫӗпе ҫӳрекен ҫын вара аякранах чунӗпе хитре, ӑсӗпе пуян пулнине ҫирӗплетет.